Baik, hari ini kita akan belajar tentang kata majmuk. Apa itu kata majmuk, kelas? Kamu tahu nggak apa maksud kata majmuk? Kelas, boleh dengar? Apa itu kata majmuk, kelas? Coba boleh jawab? Oke, apa? Saya teruskan baca. Jadi, apa itu kata majmuk? Jadi, kata majmuk itu adalah kata majmuk adalah perkataan yang dibentuk dengan merangkaikan dua kata dasar atau lebih dan perkataan yang baru yang membawa makna tertentu. Jadi kata majmuk ini adalah kata yang diberikan untuk membentuk untuk merangkakan dua perkataan kata dasar. Ya, adakala melebihi menggunakan lebih ataupun menggunakan perkataan yang baru. Ya. Jadi ini adalah komponen kata majmuk adalah ada empat kata majmuk di sini, yaitu rangkai kata bebas, istilah khusus, kiasan dan maktab dan mantap. Ya, kenapa kita ada yang mantap? Mantap. So, kata majmuk yang mantap kita akan lihat nanti selepas ini. Nanti. Kata majmuk, ya, yang kita selalu dengar adalah daripada rangkai kata bebas. Oke, rangkai kata bebas adalah Perdana Menteri, Naib Chancellor, Ketua Tingkatan seperti Profesor, Maya, Raja Muda, Ketua Menteri, Penolong, Pendaftar. Daripada kedua-dua kata bebas, ada tak contoh lain selain yang di dalam ini? Kata majmuk rangka kata bebas. Boleh seorang kata dekat sini. Okey, saya nak Muna rangkakan cari satu kata majmuk rangkai kata bebas. Cari satu. Ya, boleh boleh. Okey, kalau orang muda cikgu. Orang muda selalunya adalah rangkai kata bebas. Kalau kita lihat di sini, orang muda. Orang muda selalunya dipakai uh, memang kata bebas, tapi secara amnya adalah tergolonganlah dalam kata bebas. Sebab kata bebas ni adalah golongan yang menggunakan perkataan yang sifat orang muda. Betul. Ya. Kalau kita lihat antar rangkai kata bebas yang kita lihat seperti biasa, kita lihat seperti um, uh, jam tangan. Ya. Jam tangan itu pun adalah kata majmuk. Ya. Kita ada jam, ada tangan. Kenapa mereka meletakkan jam tangan? Itu kata majmuk contohnya. Jadi jam tangan adalah orang yang selalu pakai di lengan. Ya. Itu maksudnya. Okey. Kata majmuk kiasan. Okey, ini adalah kiasan. Kata majmuk kiasan adalah seperti kata majmuk yang menggunakan memengkiasi lebih cantik lagi
bawa maksud yang lebih cantik lagi dan kompleks, ya, terhadap kata majmuk kiasan ini. Nah, ini adalah contoh kata kiasan yang selalu kita dengar. Tumbuk rusuk, anak yati, bulan madu, buah hati, ayam tambatan, makan angin. Tapi dekat dalam ayat majmuk ni, yang menggunakan kiasan selalunya adalah digunakan dalam simpulan bahasa. Okey, boleh bagi saya satu kata majmuk yang berkaitan menggunakan kiasan. Ya, ada juga yang terkata dalam golongan dalam tata bahasa, dalam simpulan bahasa. Saya nak Cel, Cecilia, bagi saya satu. Kejap, cikgu. Makan hati, cikgu. Makan hati. Makan Ya. hati. Makan hati. Kenapa kamu nyatakan makan hati? Karena memiliki makna tersebut. Makan hati. Okey. Makan hati itu dia selalu dikaitkan orang yang telah teranaya, ya. Makan hati. Selalunya kalau kita selalu di dalam environment makan hati, memakan perasaan orang lain, maupun ada juga yang memakan isi hati orang dan sebagainya. Itu orang panggilnya makan hati. Tapi ini juga menggunakan daripada kata majmuk kiasan. Okay? Terima kasih ya, Celio. Cel. Okay. Oke, cikgu. Kita lihat juga kata, ya, sama-sama. Jadi, kita lihat lagi untuk kata majmuk, istilah khusus. Okey. Daripada istilah khusus yang kita selalu gunakan seperti garis pusat, hak milik, mata pelajaran, ya, pita suara, lutsina, model linear, karbon dioksida, komputer riba, apa lagi? Siapa boleh jawab? Daripada istilah khusus. Istilah khusus ni yang selalunya kalau kata majmuk ni, istilah khusus seperti yang kita lihat, ya, yang benda itu khusus untuk itu saja yang tidak boleh dipakai. Seperti orang lain tidak boleh pakai. Dia tidak seperti kata majmuk rangka bebas. Ya, kalau kita lihat daripada istilah khusus. Boleh seorang jawab? Apa itu dalam istilah khusus yang kamu faham? Sebelum tu saya nak Narius jawab. Okay? Apakah kamu faham istilah khusus seperti yang saya cakap tadi, komputer riba? Apa yang kamu faham lagi tentang istilah khusus? Kata majmuk istilah khusus yang kamu faham. Telefon pintar. Ya, telefon pintar. Kenapa kamu nyatakan telefon pintar dalam istilah khusus? Ya, betul. Sebab, okay, terima kasih ya, Narius. Okay, betul. Sebab istilah khusus hanya khas untuk yang dikatakan ayat tersebut yang digunakan, ya, seperti telefon pintar, yang seperti disebut komputer riba. Tidak ada kita menggunakan istilah komputer bimbit. Pelik kan? Ya, tidak ada orang guna istilah komputer bimbit. Selalunya orang mengatakan komputer riba, ataupun kalau dalam bahasa Inggeris dikatakannya laptop. Tapi keramaian orang zaman sekarang ini menggunakan perkataan bahasa Inggeris. Soalnya pakai laptop. Tapi rupa-rupanya menggunakan dalam bahasa Melayu yang sebenarnya adalah orang panggilnya komputer riba. Faham kelas? Sebab Paham, istilah cikgu. khusus itu adalah digunakan. Okay. Sebab istilah khusus itu
adalah khas untuk itu sahaja daripada perkataan itu sahaja. Ya, kita lihat kata majmuk yang terakhir yaitu mantap. Oke, kata majmuk mantap. Jadi kata majmuk mantap ni adalah sangat unik, yang digunakan adalah memang digunakan memantapkan lagi ayat tersebut yang akan digabungkan. Contohnya kita lihat di sini, kerjasama, kaki tangan, olahraga, antara bangsa, satu negara, matahari, Venezuela. Oke. Daripada 15 kata majmuk yang memantapkan, apakah istilah lain ataupun ayat kata lain kata majmuk mantap? Seperti ini cikgu contoh, cikgu bagi tahu satu ni adalah rumah tangga. Rumah tangga ni adalah kalau kita katakan itu adalah keluarga, ya. Kalau orang menyatakan rumah tangga, memang ada tangga ataupun tiada tangga, kan? Rumah tangga adalah merujuk kepada orang yang mempunyai keluarga. Ya, itu orang katanya rumah tangga. Adakah istilah lain? Cecilia, apakah istilah lain untuk majmuk yang mantap yang kamu faham selain dekat dalam skrin ini? Seperti yang cikgu cakap tadi, rumah tangga, apa lagi? Peragawati. Olahragawati. Ada lagi? Mahasiswa, mahasiswi. Anastasia Muna. Apakah ayat kata majmuk yang kamu faham di sini? Apa yang ayat kata selain daripada ayat kata majmuk yang di dalam slide ini? Apa lagi? Kita lihat rakyat dalam guys. Antara bangsa Pulau Jawa yang ini alat tulis. Oh, selepas saya tengok alat tulis. Alat tulis tu adalah selalunya digunakan untuk rangka ayat majmuk yang bebas, ya. Itu yang pertama, ya. Dia berbeza, ya. Kalau yang macam seperti yang kalau alat tulis itu adalah kata majmuk rangka bebas, ya. Kata majmuk rangka bebas yang diselalukan dipakai dalam untuk menyatakan benda yang umum, ya. Kalau kita lihat lagi, oke, saya tunjuk lagi ya. Oke. Mana tadi? Seperti ini. Sini juga alat tulis. Ya. Muna, sini dia rangkai kata bebas. Alat tulis. Dekat situ juga. Nasi minyak, tahulah nasi minyak itu siapa? Ya. Selain tadi alat tulis, jalan raya, tandas awam pun adalah kata bebas, ya. Oke, paham? Boleh setakat ni paham semua? Paham, cikgu. Kamu tak nampak tadi? Sila. Okey, kejap. Apa yang kamu tanam? Ini. Ya, supaya untuk jadikan rujukan kamu, ini adalah kata majmuk rangkai kata bebas. Ya, seperti kata seperti tandas awam, seperti kalau seperti jalan raya, ya. Itu adalah rangkai kata bebas. Oke, jadi
Untuk dalam sesi yang terakhir kita adalah, ingat ya, kalau kita lihat di sini yang apa yang dikatakan, semua kata majmuk ditulis terpisah kecuali majmuk yang telah dimantapkan. Nah, seperti yang kita lihat tadi, telah dimantap seperti olahraga, beritahu, bagi tahu, apa lagi? Seperti mahasiswa, mahasiswi, ya, Maharaja Cegu. yang dikatakan di situ. Okay? Rusi malas jika diselitkan kata Maharaja, ya betul. Untuk yang memantapkan. Maharaja, oke. Okay. Ramai yang tersilap menggunakan ayat Maharaja. Kenapa? Kata Maharaja, kalau mereka pisahkan akan menjadi pelik. Ya. Sebab perkataan itu telah dimantapkan. Ha. Kalau menggunakan Maharaja sudah menjadi berlainan. Betul? Kan? Ya. Iya, Cegu. Sebab Maharaja, kalau kita pisahkan, dia akan menjadi maksud yang lain. Sebab raja dia ada maksud sendiri, maha adalah maksud sendiri. Kalau kita menggunakan maha, kerana maha itu adalah orang yang tertinggi. Dan raja adalah yang pangkat yang tertinggi di bumi. Ya. Kalau kita gabungkan Maharaja dalam ya. Ya, Celia, ada soalan? Ada, Cegu. Okay. Alright. Okay, baik. Sampai mana tadi? Saya tadi sebut. Okay. Kalau yang dikatakan tadi Maharaja, okay, Maharaja kalau kita gabungkan dia akan menjadi sesuatu pangkat di dalam mungkin dalam cerita ataupun di dalam sesuatu pangkat di istana. Itu adalah Maharaja. Okey. Di sini juga pinggan mahkuk pula bukan kata majmuk kerana apabila diselitkan kata hubung dan tetap diberikan maksud yang sama. Okey. Dekat bawah ni juga, jika kata majmuk ditambah imbuhan awalan tetap ditulis berpisah, tetapi jika ditambah imbuhan apitan semua akan dirapatkan. Seperti katanya beribu angkat. Seperti beribu angkat juga, beribu angkatkan. Kalau menggunakan istilah kata majmuk, dia ada peraturan dia juga. Kalau menggunakan ayat majmuk yang terpisah, yang khas, beribu angkat. Okay? Seperti kata majmuk yang khas dalam itu. Tetapi kalau kita menambahkan awalan seperti beribu angkatkan yang menggunakan kata majmuk. Jika kata majmuk hanya digandakan, unsur pertama dikata saja akan berulang, contohnya alat-alat tulis, balai-balai raya, kecuali kalau kata majmuk mesti digandakan penuh. Contohnya perusahaan jaya. Tapi kelas saya rasa kalau kita lihat ramai yang di dalam karangan menggunakan istilah kata ganda, ya, menggunakan kata majmuk. Selalunya cikgu selalu tertemu alat tulis-tulis. Betulkah kelas? Salah, Cegu. Salah. Kenapa salah? Karena alat tulis itu merujuk kepada terlalu umum. Alat tulis itu banyak. Selalunya cikgu bertemu mungkin sebahagian lah murid yang menuliskan kata
alat tulis-tulis, kadang-kadang ada tulis, ada yang menggunakan kata ganda yang mantap. Kita lihat yang mantap tadi, Perusuhan Jaya. Selalunya orang menggunakan olahraga. Betulkah? Salah. Salah. Betul atau salah? Kalau salah, apa ayat yang sebenar yang betul, kelas? Untuk istilah olahraga dalam olahraga tersebut, kalau kita nak digandakan. Olahragawan. Olahraga, ya. Olahragawan. Kalau orang selalu katakan olahragawati. Olahragawati. Betul atau Kalau salah, wan kelas? untuk lelaki, kalau wati itu khas Hmm, untuk perempuan. betul. Ya, jangan salah tulis, jangan salah menggunakan istilah ya, kelas. Ya, selalu saya bertemu tertulis kata Majmo yang menggunakan olahragawati. So, rupanya kalau menjumpakan nama orang yang bernama Sarip Dol, nak tulis ke olahragawati di sana. Mungkin itu adalah benar yang lama, tetapi akan dijadikan pengajaran untuk kita hari ini. Oke, guys, paham semua? Paham, cikgu. Oke, sebelum kita akhir, apakah itu kata majmuk, kelas? Apa Kata itu majmu' kata adalah majmuk? perkataan yang sudah dibentuk, yaitu daripada dengan adanya dua kata dasar atau lebih kata dasar dan perkataan baharu, dan sehingga akan menjadikan perkataan itu membawa makna tertentu. Betul. Ya, kelas. Ingat, itu adalah kata majmuk. Oke. Jadi, oke. Bagi saya satu contoh kata majmuk istilah khusus. Siapa boleh jawab? Narius. Bagikan saya satu kata majmuk khusus. Dan apakah maksud istilah kata majmuk untuk istilah khusus? Narius? Bagi saya salah satu contoh kata majmuk istilah khusus dan nyatakan apakah maksud istilah khusus itu. Oke, tidak apa. Jadi, tak apa. Bidang kuasa hak tanggungjawab mahkamah, mata pelajaran subjek yang diajar, bidang kuasa hak tanggungjawab mahkamah. Betul, bidang kuasa mata pelajaran. Ya, untuk kata majmuk bidang kuasa adalah di dalam tergolong dalam rangkai kata bebas. Bidang kuasa. Oke, Muna? So, sebelum saya akhiri, ada apa-apa soalan kelas? Tak ada? Tak ada, oke.
Jadi ini saja kelas kita hari ini. Sekian, terima kasih. Makasih, Cikgu.